Rittmeister. Wiecie, tak geschichtał opowiedział mi jeden skamracony doktor. A było to, po drugiego osprawki, tak. Kejsik przywiezła im do lazaretu Waleska na ostry dyżur stażika, tak kole 90 lat starego, nieprzytomnego. I co by było szpasownik stażik miał obleczony nasia Waffenrock, lansjera, kawalerzysty. Nie lecę jaki, ceskowy, krawlik bieluśki, szebla przy boku, sztible wyglancowane takie, że mogli za żadło posługować, rogatywka na piersi się spiero. Kej to widzieli, tak ci zaroski chcieli go ze fest honorami do truchły przekładać. Na co ten starzy się serwał, mundur poprawił i salutieruje. Panie doktor, Rittmeister taki a taki melduje się na rozkaz. Wykazało się, że starzyk walczył jeszcze ze bolszewikoma. Ostatni raz był doktora, kiedy przenosili go do rezerwy, wele tak wiecie, wele ungefähr about po lat 70. A prima zort zdrowie zawdzięczo, no lipce swojej babeczki, pochową zaczęliście o tym nazwać, ale receptura była stała i ku temu jeszcze, wiecie, mirne, porobliwe dawkowanie chłopsko-babskich uciechów. I tu przejdziemy do gruntu. Doktorskie konzylium się zebrało, dało do wymiarkowania, co za słabnięcie w tym wieku to jest norma, ale werci się starzika odstawić w lazarycie na jakie 2-3 dni, no, na obcychtowani. Na co ten starzyk łodzik? No, nie ma rzeczy, za Boga nie. Za 2 godzinki mam regimentowy tref, a to pewnikiem już jedna z ostatnich przyleżytości łobocyć moich chłopaków. Wiedzą oni, dzisiejszą młodzież to jakoś i tak chaterno jest, cienko jest, ledwa 75 lat dożywamy już pod sosienki z nimi. Bezmać doktory na tym oddziale przyobiecali się, i że jeśli w któremuś z nich przyjdzie kejsik wypisować temu Rittmeistrowi akt zgonu, to wpiszą we przyczyna bezpośrednio nic innego ino Gorzołecka i baby. Eugen z Pnioków.